Xub nrad kiag xwb na. Vam Lauj Yaj tus nyuj nyob Kuv yog tias tus nag nrog mas tag xwb xwb tus dub na. Kuv yog tias tus dub nag nrog yog raug xwb na. Tus dub no tseem nyuam nyuj xwb. Txawj heev tus dub na. Raug, raug ib kub me na. Raug ib kub me na. Sab xis tos na. Nej tus nyuj no xiam qhov phib dhau xwb. Nrau txawj hos nej nyuj na. Kuv twb pom nrau mas ib nrau tub tus nrau txiv Ntxoov Lis tus na tus nyuj na. Txawj hos nej tus nyuj na. Tsis nrug na. Txawj heev na. Tuaj Muam Yaj thiab Vam Lauj Xyooj ob tug no txawj yam nkaus na, nyuj kwv tij xwb tau nrau saib xwb na. Nyuj kwv tij xwb na, tau nrau saib ua si xwb na. Tus dub no yog Vam Lauj Xyooj tus, tus txho pem no yog Txooj Npis Yaj, Txooj Muam Yaj tus na. Txawj ib yam nkaus na, nrug tsis tau li. Tsis laib, txawj tiag tiag, txawj tiag tiag, tsis laib li. Nej tus no txawj kawg thiab, kub soob dhau, kuv thiab nrau nthab rau. Nyuj tseem mob, maj tej twg maj pom. Nyuj koj tab ua li cas, koj tab ua li cas, nyuj yam nrau koj tab ua li cas, ua li cas koj tus ceeb na. Tag tiag tiag, Vam Lauj Xyooj tus nyuj na, tus nyuj tseem mos mos tsis tau nrau dua. Nyuam qhuav nrau thaij rau zaum no xwb txawj kawg kiag lawm Vam Lauj Xyooj tus no. Leej twg txaus siab nug tau na, yog tsis rau na, txhaj na. Yeej kiag li no. Txawj tiag tiag. Vam Lauj Xyooj tus no txawj tiag tiag, Vam Lauj Xyooj tus no. Cov nyuam nyuj ib yam yeej nrau tsis laib Vam Lauj Xyooj tus no li na. Vam Lauj Xyooj tus nyuj no kuv twb thaij rau nej saib nyob rau hauv YouTube lawm na tus nyuj no. Nej twb pom nyob rau hauv YouTube lawm na tus nyuj no na, tab tsis tau pom qhov nrau. Mam no yog mam nrau na. Tsis tau muaj paj xauv kas na. Txawj heev na tus no. Txawj tiag tiag. Lauj Xyooj tus no kub soob zog tab sis tus nyuj nrau nchav heev na. Tom ntej no tus no yuav kaub nab lawm, hais tsis tau lus li.